RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 17, a neu 9, 10 pan 13 ciang. Amaute mualtung pan hong kumsuk laitakin Jesu in amaute kiangah, Mihing Tapa in sihna pan a thawhkik matengin hih na muhte uh kuama kiangah gen kei un, ci-in thu a pia hi. A nungzuite in, Tua ahih leh bang hangin Lai Siangtho siamte in Elijah hong pai masa ding hi ci uh ahi hiam? ci-in a dong uh hi. Jesu in, Na khempeuh a bawl pha dingin Elijah a hong pai masa khin takpi hi. Ahi zongin keimah in note kiangah kong gen in ah, Elijah hong pai khin zo hi. Ahi zongin mite in amah thei lo uh ahih manin ama tungah a ut ut un a bawl uh hi. Tua mah bangin Mihing Tapa in zong amaute bawlsiatna a thuak ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin tuisawppa John thu a gen ahih lam nungzuite in a tel thei uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, a lian 17, a neu 10 pan 13 dong ahi hi. Tua sungah Topa Jesu in a bang gen hiam cih leh nungzuipite in ah Messiah hong pai ma in ah kamsangpa Elijah hong pai masa ding bang hang ahi hiam ci-in ah dotna na nei hi. Topa Jesu in zong hong pai khin ta hi. Amah in ah Messiah lampi hong pai nading lampi a sial hi a, Elijah hong pai tak ciangin a sep ding teng tuisawppa John in na sem khin ta ahih manin hong tung khin ta hi, hong pai khin takpi hi ci-in ah na na gen hi. Hih lai munah mipite a diakdiakin ah tua hun lai-a biakna lam a thunei Pharisee-te, Sadducee-te, Lai Siangtho siamte in ah tuiphumpa John pen na sang thei lo hi. Amaute in ah Jew Pasian thu umte in ah Messiah hong pai ding ciangin ah a masa pen in ah kamsangpa Elijah hong pai kik ding hi ci-in ah tanglai pek panin amaute in ah a theih thu khat ahi hi. Ahi hangin ah Messiah hong pai ma in ah kamsangpa nasep ding teng a sem tuiphumpa John in ah a sepnate tak ciangin amaute in ah ngakngak napi in ah amau mittangah hong pai tak ciangin ah na mu thei lo hi, na sang thei lo hi. Tua ahih manin amaute in ah amah ut bangin na na bawlin na gensia gawp mang hi. Jew minamte ngeina a et tak ciangin kamsangpa Elijah pen Pasian deihna bangah a gamta, a mipite tungah thudotna a nei, a diakdiakin Ahab kumpipa, Judah kumpipa a zi Jezebel in ah a mai biakna, dawi biakna, Baal biakna tawh, kumpi thuneihna tawh thuzuite, mipite lamkhialsak hi. Tua thu zak tak ciangin kamsangpa Elijah in ah amaute Pasian lampi man a zut tun kik theih nadingin ah na tampi semin bawlin Baal i kamsangte 400 500 tawh amah khat guak zong a do ngampa ahi hi. Tua ciangin ah Kumpite nihna laibu sung i et tak ciangin ah a lian 2 a neu 11 pan 12 en leng zong kamsangpa Elijah le ama zalaih duang ahi kamsang Elisha te amau tonkhawm in ah a pai laitakun thakhat thu in vantung panin ah meikuang tawh kibang leng khat le meikuang tawh kibang sakolte hong pai-in tua tungah tuangin ah Elisha mitmuhna ah a mai takah kamsangpa Elijah pen vantungah kilaktohna thu na mu hi. Tua ahih manin Jew minamte in ah Gumpa Messiah hong pai tak ciangin vantung panin Elijah hong pai kik ding hi ci-in ah lametna a nei ahi hi. Lai Siangtho hun lui sungah i et tak ciangin zong Kamsang Malakhi in zong pen ama laigelh a lian 4 a neu 5 pan 6 sung en leng zong pen kong pai ma in ah note kiangah kamsang Elijah kong pai masak ding hi, kong sawl masa ding hi ci-in ah na na gen khol hi. Tua banah aman bang na gen lai hiam cih leh ama nasep ding teng zong thakhat thu na gen pah hi. Nute pate lungsim tate lamah hei ding a, tate i lungsim nute pate lamah hei kik dingin amaute kilem ding hi ci-in ah ama nasep ding zong na gen pah hi. Tua ahih manin tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah kamsangpa Elijah pen hong pai khin ta hi a cihna ah a mimal liana hong pai hi lo zaw in ah tuisawppa John in ah ama nuntakna sungah Messiah hong pai ma in amah hong pai in lampi sialin mipite Pasian lamah mawhna panin kisik kikin Pasian lamah kihei kik ding, Pasian tawh kilem kik ding ama nasepna tungtawn in ah Elijah hong pai khin ta hi a cihna hi. Tua ahih manin Topa Jesu in zong mipite in ah tua bangin ah thei lo ahih manin mihing tapa zong tua bangmah bawlsiatna thuak ding hi ci-in ah a gen tak ciangin nungzuipite in ah Topa Jesu gen in ah tuiphumpa John pen kamsangpa Elijah hi a cihna hi cih pen amau tel theih pah in ah Topa Jesu pen Messiah i lam muang semsem, thei semsem in sang thei semsem hi. Tua ahih manin ah ei nuntakna sungah zong i nuntakna sungah thupiang lapiangte Topa Pasian in tuni eite nuntakna sungah i lungtang ahi zongin, Lai Siangtho simnate tungtawn ahi zongin, sakramentute ahi zongin a diakdiakin Missa biakpiakna sung panin zong eite nisim in ah hong hopih lai a, eite hong don a, eite nuntakna sungah lam hong lak lai hi. Tua ahih manin ah lam hong lak ahi Pasian i awgingte eite in ah leitung vangingte tawh khuaza loin om lo zaw in Pasian i tirihnate, Pasian i lamlahnate eite in ah sang siamin, tel siamin, a nuntakpih siam, a nuntakpih thei tanote suah zawh nangin ah biak Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tu-in Pasian min phatna la ngai ni. Ka nunna nei Topa, na deih bangin hong zang aw. Nong kopsak ka hu le ka nuntaknate hong zang in na deih bang Tu-in ah kipumkhatna thulu tawh thugenna ngai ni. Ecumenism, Khristiante kipumkhatna. Pasian sungah kong it Zosuan u le naute aw, melmuh loh tongluan Zomi Service RVA panin dam maw ci-in vai kong dawn masa hi. A hoih i Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni-in Khristiante kipumkhatna tawh kisai-in Khristiante kilungtuak a matutna cih thulu tawh keimah Sia Bernard Lian in thu kong kuppih nuam hi. Zovuntawi lia le tang sanggam u le naute aw, i Khristian nuntakna thupisakin bul let ciat ni. Ki-it kilemna, kithutuahna munah Topa om ing a cih mah bangin a kilem a kithutuak pawlpi satkham in ama sikkeu pakan ding zonna hang tawh Pasian omna mun a satkham sia pawlkhatte tungah Pasian in hih bangin a ci hi. Amaute Pasian in a gilpi uh ahi hi. Philippi a lian 3 a neu 19na sungah Misiangtho Paul in kiciantakin a hong gen khin hi. Pasian thuzui takpi a, Kha Siangtho Pasian a nei takpi mite in a pawlpi uh phungvuh bekin gah tampi tak a gah behsak nadingun vaipuak a nei uh hi. Topa kammal sungah note nih bang thum bang kithutuak a thu na nget uh leh note laizangah kei ka om hi ci-in Mate Lai Siangtho lian 18 neu 19na sungah Topa Jesu in kiteltakin hong gen khin zo hi. Tua ahih manin ei Khristian thuzui mite kilungtuak taka mapang khawmin i masuante i tutzawh theih nadingin hih thu nam ngate tawh tha i lakkhop ding ka ut hi. Khatna ah lawptakin kipumpiakna. Kipawlkhopna khat peuhpeuh ah nasepna munte ngimna ngaihsut, masakna gelkholhnate i neih khit zawh teh thalawp thangah taka na a sem mite, lunggulhna lian a nei mite, ama pai-in a sep a bawlnate tangtun hamtang uh hi. Lungsim takpi tawh hoihtakin thu ngaihsut khit zawh teh na khensatnate hangin na daupai dinga na tangtun pah ding hi. Supkhak ding lau-a summet bawl ngam lo pa cikmah hunin a hauh ngei loh mah bangin meidawi in mun khempeuh ah na ma hong bingsak ding hi. Bawlung suihpa in a lawmte suihkhak ding a lau manin a suih ziahziah ngam kei leh cikmah hun ciangin gualzo ngei lo ding ahih mah bangin nasepna mun khat peuhpeuh ah lawpin hangsan tak kipumpiak ding thupi in kisam pha mahmah hi. A nihna, nasep hakatin thupisak ding. Mi thupi a kicite in a neng khat nangawn thupi bawlin gamtat luhek zia ding uh hoihtakin gelkhol masa phot uh hi. Nasem nuam lo a thadah mite ma pai cih a om ngei loh mah bangin mihaute na gawtna hang tawh mizawngte in hauhlawh tuan ngei peuhmah lo uh hi. Na leitawi tawm sum in zong na lung hong nuamsak zo tuan lo ding hi. Nasepna khatah na khelhkhak leh theihna le khelhkik nawn loh nangin siksan khatin nei pah in. Sang naupang khat in mipil mahmah khat suak nuam napi-in laisim hanciam het kei leh piang thei ngei lo ding hi. Mister Henry Ford in hahkat semsem lecin na kampha in na dau a pai semsem ding hi a cih mah bangin hanciamna khat peuhpeuh guaksuak ngei lo uh hi. Nasep hahkatna in na lungsim hong nuamsakin na maban hong zosak ding hi. Nasem kician mite uk kul lo, makaih kul se lo hi-in, a hun manin thu khual uh hi. A kisawl bangin sem zo-in a maitai den uh hi. Tua bang dana omna a hangin sepna bawlnate thupisak a, a hahkatna hang ahi hi. A thumna ah gamtat luhekna. US te kumpi masa pen ahi Mr. George Washington in gamtat hoihna suangin angtanpih hi. Makai khat a kigensiat ciangin a gensiaten a phak lohna a om man na hi thei gige hi. Makai semsem leng gensiatna hong tam semsem ding hi. Ahi zongin lungduai takin thuaksiam lel ding thupi hi. Siamna le gamtat hoih hong tonkhawm dinga, siamna in gualzawhna hong tun dinga, gamtat hoih in hong gualzosak ding hi. Mr. John F. Kennedy in thu le la deih bangin a piangkhawm loh ciangin mi khat siamna kilang zo pan bek hi, a na ci hi. Tua ahih manin mi khat i siamna le hoihna a kici thu in gamtatna panin hong kilangkhia hi. Nungzuipi Jakob in gamtatna om lo upna a si hi. Jakob a lian 2 a neu 17na a cih ciangin upna gamtat luhengna hoihte bangzahin thupi a kisam hiam cih thu hong phawksak hi. A lina ah ngahna sang piakkhiatna hoihzaw. Gualzawhna i cih in a haksa hi lo a, tai kidem mi na hih leh na thaneih khempeuh deihtak san inla, lungsim takpi tawh tai veva lecin na gualzo pah ding hi. Tua hun tak ciangin mi thupi na hihna hong kilang pan dinga, na lungsim sungah khamuanna na nei pan ding hi. Midangten makai kician khat in hong mu dinga, hong muang pah ding uh hi. Na tungsiahten hong zahtakin na nuaisiahte in zong hong thupi bawl ahih manin, palai a kici tung le nuai a khuituah kik na suak ding hi. Mi khempeuh in a nasemte uh thaman zahval pia nuam lo uh hi. Nasemten zong tua mah bangin a gamta pah lel uh hi. Nasemten hong lametna sangin a tamzaw piakzawh nangin hanciam in. Tua bang na hih leh na dau a pai dinga, na ma hong vang dinga, tua a gina lo thunengno khat hangin gualzo-in na lung a dam dinga, piakkhiatna i manphatna thu na tel pan bek ding hi. Lai Siangtho sungah Topa kammal in ngahna sangin piakkhiatna ah thupha omzaw hi, cih Topa kammal phawk gige ni. A ngana ah hanciam in angtanpih ni. Mihingte in nuamsa in mavangin daupai-in nuntak ding baih sa i kitam het kei hi. Hong thanemsakte khempeuh nawlkhin zo-in upmawhna hong bat loh haksat hun ciangin na paina lampi tawhbeh semsem zaw in. Tawpsan ding ngaihsun kha kei inla, a kawi a mam na phutkhak bangbangin lungduai takin ma pang in. Pheiphung suanin manawt ding kisam hi. Tupna nei mite in a gualzawh dong uh hanciamin ma pang tentan uh hi. Tua ahih manin tutak hanciam tak nasep bangbang zing ciang a dingin sumgum le gam nei na suak ding a, nasepna tungtawnin na angtanpih ding hi. Limsuai siampa in a limsoih a hoih pen ahih theih nadingin a siam tawpin gelin sun thapai-in a zutzut mah bangin Eite in zong sepna khat peuhpeuh ah lawptak hahkat in kipiakhia in hanciam peuh lehang matut zawhna i ngah bek ding hi. Mr. King James in ah, kongzing lampi phiat mite zong limsuaite mah bangin belhtak nasep ahi hi, a cih mah bangin ei mihingte sunga om Topa hong piak hehpihna thupha hang tawh na khempeuh ah septheihna, hihsiamna a nei gige i hi a, a kilangkhia baih le a kilangkhia pah lo ci-in a kilamdang bek ahi hi. Sangsia khat in a sangnaupangte thu a dot ciangin a dawng pah sai a om mah bangin damdamin a dawng kik hithiat a om se hi. Khanglui upate in pauna khat na nei uh hi. Nupa kithutuak khat in khua khat tawh kikim hi, a na cih thu i et kik ciangin kipumkhatna, kithutuahna, kilemna, kipawlkhopnate a om theih manin nasepnate zo-in gualzawhna a ngah bang un Salan la-atpa in zong hih bangin a na ci hi. En un, sanggam bangin mite pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzahin hoihin etlawm ahi hiam? Late a lian 133 a neu 1-na ah a na ci ngiat zen hi. Khangluite in puakkhawm zang, nekkhawm lim hi, semkhawm leng kizo baih hi, a cih mah bangun ei Pasian tanu tapate in Topa Jesu deihna bang danin khut kilen khawmin mapang khawm peuh leng i khuavak mite mai-ah tang dinga i Zogam hong pal lun pan bek ding hi. Mate a lian 5 a neu 16. Zosuan Khristian sanggam u le naute aw, Pasian thuzui i hihna midangte mai-ah pholakkhia in eite pumkhat bangin Topa gam le ama pawlpi adingin kilungtuak takna i sepkhop leh i mabante tunin a gualzote i hi ding hi. Misiangtho Paul in Philippi khua mite tungah hih bangin a na ci hi. Note in nasep na bawl na khempeuh uh ah thum lo tau lo kinial loin na hih un. Philippi a lian 2 a neu 13. Tuni Khristiante pumkhat suahna tawh kisai-in i thulu bulphuh ahi Khristiante lungkituaka matutna cih thulu tungtawnin hong ngaihsak Zosuan tate khempeuh tungah i biak Pasian in a Kha Siangtho thuphate tawh hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Tu-in Tonu Maria pahtawina la ngai ni. Tonu tungah lungdam thu, lungdam thu kin, lungtai takin pahtawi ciat ni. Tonu hong huhnate phawk in, la Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.